Karton kedoi phanta pini video bangge si nilihin pen kachuru kantung adang le phan kado kabe seme chidi thai podang le phan lake Facebook long kachibi lake karbi content lahala pene adang le profiles me lasinang tum seme adang le phan follow le lang pate follow no adang le adi athe nilihin pen mane adang le phan kachuru kantung alam thela pulo adang le isi intelligent menit mana talented menit lo mana di karbi alam pen tum pan ajat bertas me arang le di nang than ver pen alang le YouTube channel me do alang le YouTube channel ta karbi content polo seme non phi bangge chila thuk phane pene seme karbi content pu star lo pute arang le channel bang phet pole si hala YouTube long seme arang le phan subscribe no na pen alang le videos me mane lang donik tha athe important pic alang le lam kan je di athe penang penung lason karbi lam pen kethan abang kompik athe kethan pesme di achu lam than thai ka alang le seme inut lo la si le tum lason tum man ge ile tum kalchur dun kenang sa la si ile tum ka do ko be seme alang le ki claim ka dam la seme ki message phan tum ka do ko be chira punya pen alang le lam ning je lo pate ni le seme interesting pic mane di arjumi o mane jong hela arju tani li arju dor jati mane repeat ti pen non alang le phan sme wala komane munit ni le mena pupelo mane alang le phan aki juno si comment pidun pu sme alang le bang la solam sem paklar lo la se achi puto da bang ge hindo alang le sme paklar et lo la se ile tum kan do ko sme ji nai bang phan ki pudun to bang klam buda nai pen funny video slam de funny video slam be nai pen bang phan ki rozun tap la samai klam buda sme non alang li bang ge non dam tang antara son bang man pudun tot bang be semi alang le important alam si nga than than la se il tum la son ma ge mane ano se il tum ardip tu nang ji athe alang li semi inut mesen amunit pe alang semi ke text bang phu ko se ni re man tha la se il tum ka dok ko semi alang li phan chira bana Facebook lo semi follow ik na pe na la YouTube semi tum subscribe bang ten ni pini antum phan nang pachini lam the anel